Ишәымаз ателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа, ҩаԥхьа аефир аҟны адырраҭара «Ҳаспорт адунеи». Иахьатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит азҿлымҳара зышәҭаша, иаҳхысуа амчыбжь азы еиҳа иалкаахаз аспорт жәабжьқәа. Астудиаҿы Асида Саӷариаԥҳа. Лаҵарамза 28 рзы Аҟәа ихацыркхеит ашкол хәыҷқәа рыбжьара 16-тәи ареспубликатә спартакиада. Уи иалахәуп Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи еизго ркомандақәа. Аспартакиада апрограмма шьақәгылоуп 14 спорт хкык рыла. Аицлабрақәа мҩаԥыслоит ҳазҭоу амза 24-нӡа. Уажәазы хԥа-ԥшьба спорт хкы рыла аицлабрақәа мҩаԥысит. Урҭ ирылацәшәахаз сколлега ланҵамҭаҿы. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы Аиааира агара 30 шықәса ахыҵреи Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахьыԥшымра азхаҵара 15 шықәса ахыҵреи ирызку Аԥсны ашкол хәыҷқәа 16-тәи ареспубликатә спартакиада хацыркхеит лаҵарамза 26 рзы аҳҭнықалақь ареспубликатә стадион аҟны. Аспартакиада аиҿкааҩцәеи алахәылацәеи ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭарҵеит Ахьӡ-аԥша апарк аибашьраан иҭахаз афырхацәа рбаҟа амҵан. Араионқәа рыҟнытә иааз аспортсменцәа гәыԥ-гәыԥла рыҽшаны аныҳәатә цәаҳәа иқәгылан, традициала ишаԥу еиԥш иарҳәан аҳәынҭқарратә гимн. Аспартакиада аартра аспортсменцәеи аиҿкааҩцәеи ирыдылныҳәалеит Аԥсны аҵараминистр актәи ихаҭыԥуаҩ, аспартакиада аиҿкаара ахеилак аиҳабы Ада Кәарҷелиаԥҳа. Ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, агәамч, ари аспорттә еицлабрақәа рҿы иаашәырԥшыроуп иреиӷьӡоу ишәымоу иҷыдоу аҟазшьақәа, агәымшәара, ачҳара, аилҟьара, насгьы раԥхьаӡа игылоу ауаҩра. Мҩамш шәықәлааит! Ҳара ҳаԥсҭазаараҿы лашарбагас иҳамоу, ԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш зчаԥо ҳхьыԥшыр. Аԥсны ашкол хәыҷқәа 16-тәи ареспубликатә спартакиада иалахәуп араионқәа зегьы, Аҟәатәи еизго акомандеи рыҟнытә иреиӷьу аспортсменцәа 1200-ҩык инареиҳаны. Аспартакиада еихшоуп ҩ-хәҭак рыла ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҵараминистрра абаҩрҵәыреи аспорти рыҟәша аиҳабы, зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, амилаҭтә категориа змоу аӡбаҩ Аслан Ҭаркьыл. Ари аспартакиада аҟны иҟоуп 14 спорт хкы. Ари нас ҩ-етапкны ишоуп иара аспартакиада. Актәи аетап араионқәа рыҟны аҵара ҟәшақәа реиҳабы рнапхгарала имҩаԥысит араионтәи ақалақьтәи аспартакиадақәа. Убраҟа имҩаԥыргаз аихшьаала ҟаҵаны, еилԥшаау акомандақәа, 14 команда еиԥш, значит, абарҭ рылахәуп сынтәа иахьара имҩаԥысны иҟоу ашкол хәыҷқәа рыспартакиада. Ареспубликатә спартакиада шьақәгылоуп 14 спорт хкы рыла. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, 2019 шықәса раахыс уи амҩаԥгара аанкылан, адунеи иахыҵәан иҟаз аковид чымазара иахҟьаны. Аспартакиада аиҳараҩык иреиҳау аклассқәа аҟны, 10-тәи, 10-тәи, 11-тәи роуп иалахәу, апроцентла угозар, 80, 90%. 19 шықәса аҟны 10-тәи итәаз, 8-тәи икласс урҭ алганы ицеит. Иуҳәар ауазар, ҳарҭ ари ҿыцны ҳалагеит. Угәы иаахәаратәы иҟоуп аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы абри рхыԥхьаӡара ишазҳауа. Аслан Ҭаркьыл инаҵшьны иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахарџь ала Аҟәатәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернат аҟны аспартакиада алахәылацәа рзы ишеиҿкаау акрыфара. Убри анаҩсгьы аспортсменцәа рцара-рааразы ирыҭоуп автобусқәа. Убра ахылаԥшра рымоуп. МВД аганахьала ашәҟәы шьҭоуп, анариад аауеит, уахынла ашаанӡа убра ирҷаԥшьоит, ирылбааргоит, абра аицлабрақәа аҟынгьы хылаԥшра ыҟоуп. Иара убасгьы аспартакиада амҩаԥгараҿы ацхыраара ҟарҵоит Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәеи агәабзиарахьчара аминистрра ахаҭарнакцәеи. Аспартакиада амҩаԥгара знапы иану аӡбаҩцәа рус ҭакԥхықәрала ишазнеиуа, насгьы ари аус аҟны аԥышәа ду шрымоу атәы дазааҭгылеит Аслан Ҭаркьыл. 16-тәи ареспубликатә спартакиада раԥхьатәи амш хацыркын атлетика лас азы аицлабрақәа рыла. Араҟа аспортсменцәа еиндаҭлон еиуеиԥшым ахырхарҭақәа 14 рыла, хымш ирылагӡаны. Ҳәарада, араионқәа рыспортсменцәа аихьӡара бзиақәа аадырԥшит аицлабрақәа рыҟны. ареспубликатә спартакиада балахәуп, абанӡазыҟаҵо Очамчыра араион аицлабрақәа рҽарылархәразы? Ну, ҳара ҳҽазыҟаҳҵон, ашкол аҿы ҳҽазыҟаҳҵон, ибзиан ҳхы ааҳарԥшуеит, уажәгьы ибзиан ҳхы ааҳарԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Џьгьарда ашкол аҟны Очамчыра раион иаҵанакуа ашколқәеи ҳареи имҩаԥаҳгон ахәмаррақәа. Аҳа. Нас ишԥаҟаз, алҵшәақәас иамази, шәхы бзианы иабаашәырԥши? Ҳхы ибзиан иааҳарԥшит ахыци ахәымпали аҟны, актәи аҭыԥ анаҳкылеит. Иахьа сара исықәшәеит 400 метра аҩра, сҩызагьы 200 метра, 100 метра дыҩуеит, 100 метра. Бгәы ишԥаанаго, баиааирыма? Ибзиан схы аасырԥшит ҳәа сгәы иаанагоит. Хымштәи аицлабрақәа реихшьаалақәа рыла азеиԥш командалатәи аицлабрақәа рҿы актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәатәи еизго акоманда аспортсменцәа, аҩбатәи Гагра араион, ахԥатәи аҭыԥ Гәдоуҭа араион. Ареспубликатә спартакиада мҩаԥыслоит рашәарамза 24-нӡа. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 28 инаркны 31-нӡа Аҟәа имҩаԥысит ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рыхьчарамш иазкны аԥқьаҭ ду асразы аицлабра. Ԥшьымш рыҩнуҵаҟа аԥқьаҭ асырҭатә кортқәа рыҟны арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи хаҭалатәи аицлабрақәа рыҟны рҟазара аадырԥшуан. Аԥыжәара аанызкылаз аспортсменцәа ҳанҵамҭаҟны ишәҳардыруеит. Ахәыҷқәа рыхьчара амш иазкны еиҿкааз аԥқьаҭ ду асразы атурнир мҩаԥысуан хәымш. Аицлабрақәа еиҿкаан аԥқьаҭ асратә клуб Аҟәа акортқәа рыҟны. Ас еиԥш атурнир мҩаԥысуеит есышықәса, сынтәа ҩынтәуп Аҟәа иҟоу Москва аҩны анапхгарала ари аспорт усмҩаԥгатә мҩаԥысуеижьҭеи. Атурнир еизнагеит 60-ҩык аԥқьаҭ асҩцәа ҿарацәа, Аԥсны араионқәа ирыҵаркуа аспортсменцәа. Я занимаюсь уже как 6 лет. Этот вид спорта очень интересный. Тут можно найти много друзей. Мы выезжаем, мы играем, мы соревнуемся, и у нас очень интересный этот вид спорта. Тут ты можешь и выиграть, и проиграть, надо уметь играть хорошо. Если ты играешь хорошо, ты выигрываешь. Надо рассчитывать силу игры, придумать тактику, надо всё раздумывать. Если не будешь раздумывать, то проиграешь. Атурнир иалахәын ақәратә категориақәа ҩба ирыҵаркуа аспортсменцәа. Уи аҷкәынцәеи аӡӷабцәеи 10 шықәса зхыҵуа рҟынӡа, иара убасгьы 10 инаркны 13 шықәса зхыҵуа рҟынӡа. Атурнир аӡбаҩ хадас даман жәларбжьаратәи Урыстәыла зегьтәи аӡбаҩ категориа змоу Андреи Гарабиан. Иҳәатәуп ари атурнир аӡбаразы иара Шәачантәи Аԥсныҟа ааԥхьара шимаз. Здесь в Сухуми великолепные корты, я просто удивлён, очень хорошая база. И играют дети, здесь дети из Сухуми, Гагры, Пицунды, то есть и из Абхазии дети. Очень, очень старательные, очень, очень им нравится играть. Я думаю, что если они дальше так будут продолжать, то могут играть и уже и на российских турнирах, и на международных. Аԥқьаҭ ду асразы Аԥснытәи еизго акоманда азыҟаҵаҩ еиҳабы Саид Бибиа иазгәеиҭеит ҳаԥхьаҟа ишҳамоу ҳтәыла ахьӡ зырызгаша аԥқьаҭ ымпыл аиаҵәахәқәа. Уажәнатә дара ҟазарала иқәгылоит Урыстәыла жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны. Есть у нас, да, наши будущие звёзды Республики Абхазия. Это такие теннисисты, как Джинджолия Валерия, Бединашвили Ева, Нанба Сабри, Тарба София, Когония Амар. И также ещё юные теннисисты тоже есть у нас. Анаҩс Саид Бибиа иҳәеит ҳазҭо амзахәқәа рзы Гагра имҩаԥысран ишыҟоу Урыстәыла аԥқьаҭ ымпыл тур иахыԥхьаӡало ҳаицлабра. Планируется сейчас, с 5 июня в Гаграх будет проходить всероссийский турнир четвёртой категории российского теннисного тура. Вот. Там будут принимать участие около 60 спортсменов из городов России. Также из Абхазии наши теннисисты будут принимать участие. Касаемо наших внутренних соревнований, каждый теннисист, да, по исходу соревнований определяются победители. Также после этого формируется также сборная Абхазии и присваиваются разряды. Но разряды присваиваются только с 12 лет теннисистам. А у нас есть сборная юношеская или какая-то команда? У нас есть сборная республики, да, юношеская Абхазии, как среди девочек, так и среди мальчиков. Еснагь еиԥш уажәтәи атурнир аҟны аихьӡара бзиақәа ааирԥшит Аҟәа ахаҭарнак Сабри Нанба. Ну, мне, ну, понравился этот турнир. Хорошо, что ещё... Да, каждый год участвую. Хорошо, что ещё добавили игр в микст. Это что? Это, ну, когда мальчик и девочка, в паре? Да, в паре. Двое против двоих. А сколько партий или сколько там, как вы играете? Расскажи. Ну там разминка 5 минут, два сета и по шесть геймов, так же, как и в одиночном. А один сет сколько минут проходит? Один сет, ну, по-разному, там час может идти, может, полтора, если долго играть. В финале же сильнее получается игроки, чем там в 1/8, например. Да, там может быть и 2 часа вообще один сет. Игра может 3 часа идти. Иазгәаҭатәуп абри иҳаҩсыз амчыбжь азы Урыстәыла ақьаад мпылтәтәура аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысыз Краснодар ааԥынтәи ахраҿа дшаиааиз. Иара убасгьы ари атурнир далахәын Даниела Гәымба. Лара аԥшьбатәи аҭыԥ аанылкылеит. Турнир, это весенний кубок Краснодара был. Там я занял 1/3 в одиночном разряде и первое место в парном разряде. Бориси Алмаси Багателиа аиааира ргеит асамбозы Урыстәыла ачемпионат аҟны. Уи мҩаԥысит Ржев ақалақь. Аицлабраҿы иқәгылеит 400-ҩык инарзынаԥшуа асамбистцәа ҟазацәа. Уи Урыстәыла 30 регион рхаҭарнакцәа ракәын. Борис Багателиа дықәгылеит 97 кьыла инацны зкапануаз рыбжьара, Алиас 98 рыҟны. Ҳаспортсменцәа иргаз аиааира иабзоураны ироуеит алшара ҳазҭоу ашықәс жьҭаарамзазы адунеи ачемпионат аҟны ақәгыларазы. Уи мҩаԥысран иҟоуп Ҟазахсҭан. Ишәгәалаҳаршәоит Борис Багателиа асамбо азы ҩынтәны адунеи дшачемпиону, иԥа Алиас зхы иақәиҭу ақәԥареи асамбо азы Урыстәыла аспорт дазҟазоуп. Урыстәыла аспорт аминистрра иҟанаҵаз ааԥхьарала аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Беслан Карча усутә ныҟәарала Москва дыҟан. Уаҟа иара еиуеиԥшым аспорт хкқәа рфедерациақәа рхаҭарнакцәеи иареи аиԥылара мҩаԥыргеит. Аиԥылараҿы излацәажәаз азҵаарақәа ртәы шәҳардыруеит Беслан Карча ҳдырраҭара иаиҭаз аиҿцәажәараҿы. Москва усутә визитла шәцеит, 18 федерациеи шәареи шәеиԥылара мҩаԥысит, иахьазы ус еиԥш иҟоу азҵаара аӡбара мариаӡам, шәышԥазнеи абарҭ аиԥыларақәа реиҿкаара? Аиԥыларақәа зегьы-зегьы ҳзеиҿызкааз, уа Урыстәыла Олимпиатә комитет аҿы аус зуа ҳҩыза Андреи ихьӡуп, Канакотин, акыр шықәса аԥсуа спортсменцәа роума, атренерцәа роума, адгылара риҭахьеит. Уи ус иӡыригаӡом, аха ацхыраара иааиҵахьоу, уи зегьы-зегь ҳа иаҳдыруеит, ара аус зуқәоу. Беслан Гьаргь-иԥа, Москва имҩаԥыжәгаз аиԥыларақәа руак аҟны шәара шәрылацәажәеит ҳаԥсуа спортсменцәа ишроуа алшара Урыстәыла иреиҳау аҵараиурҭақәа рыҟны, нас, аҵара рҵарц, убри азҵаара маҷк шәаҳзалацәажәар ҳҭахын. Агәра ҳдыргеит, алимитқәа ҳаԥхьа азыҳәан, ҳҿар рзыҳәан алимит 5 инареиҳаны, 5-10 шыҟоу алимитқәа, Москва, Санкт-Петербург, Краснодар, зегьы иреиӷьу аспорт хырхарҭала аҵараиурҭақәа аҭалара азыҳәан. Еиуеиԥшым аспорт хырхарҭақәа рхаҭарнакцәеи шәареи аиҿцәажәарақәа мҩаԥыжәгеит, иарбан зҵаарақәаз шәызлацәажәоз? Абри афедерациақәа 18 хкы, 18 спорт хкы рыла аиԥыларақәа мҩаԥызгеит. Ҳаизыҟазаашьа еиӷьхар ҳҭахуижьҭеи акыр ҵуеит, аха шәа шәҟынтәи шьаҿақәа ҳбомызт, афедерациа шшәымоугьы ҳаздырӡомызт, дара рыспорт хкқәа рыла. Убри зегьы-зегьы хәыҷык ргәынамӡарақәагьы аадырԥшит, аха еиҳарак агәаҳәарас ирҳәаз, абрахь иаар рҭахуп, аспорт хкқәа рызегьы уҳәар ҟалоит, асборқәа мҩаԥгара. Шәахьеилацәажәоз, нас, аҳәаанырцәтәи шәколлегацәеи шәареи ирымоума уи аҩыза алшара ҳара ҳҟны Аԥсны иааны еиуеиԥшым аспорт хырхарҭақәа реизырҳаразы аҭыԥқәа ргәаҭара иахьынӡеиқәшәоу? Инфраструктура ҳәа иаау ишыԥсыҽу уи ирдыруеит, ҳаргьы иаҳҳәеит, уи зегьы-зегь ҳацхраауеит, иаҭаху технологиа, оборудование, спорт инвентарь аума, зегьы-зегь ҳшәыцхраауеит, аха уи ҳшәыцхраанӡа ҳа ҳнеины ҳалақәа рыла иаҳбароуп иҟоу шыҟоу, 20 аспорт хкқәа рҟынтәи 15 уеизгьы ирҳәеит, ҳа ҳнеины игәаҳҭароуп, абри июнь-ииуль мзазы иалагӡаны абас иааны аицәажәара мҩаԥаҳганы, имҩаԥганы абас ҳгәы иҭоуп. Беслан Гьаргь-иԥа, шәара Аԥсны астолтә кьаҭымпыл афедерациа анапхгара азыжәуеит кыр шықәса инеиԥынкыланы. Урыстәылатәи афедерациа анапхгареи шәареи акыр ҵуама аимадара шәыбжьоуижьҭеи, насгьы уи ишәыбжьоу шәеимадара, аимадара шәыбжьазҭгьы уи лҵшәас иамаз? Ҳаимадара ҳабжьаҳҵеижьҭеи 15 шықәса инареиҳаны иҵуеит. Убри аахижьҭеи есышықәса қьаадлагьы аимадара ҳабжьоуп, аспециалистцәагьы аарышьҭуан, абас асеминарқәа злааҳҵаша уахьгьы аицлабрақәа ахьымҩаԥаҳго, ахьымҩаԥырго дара аурысцәа, уахьгьы ҳара ҳаспортсменцәа рзы ааԥхьарақәа аарышьҭуа. Аԥсны астолтә кьаҭымпыл афедерациа 2004 шықәса рзоуп ианаԥаҳҵа. Усҟан Омар Кәарҷиа еиҳабыс даман. Ҩышықәса, хышықәса иалагӡаны убыс ҳус ҳарҽеит ҳҳәар ҟалоит, Урыстәыла Федерациа аиҳабыра ҳаиҳаби абас аиԥылара Шәача имҩаԥганы, уа ачемпионат России ахь мҩаԥыргон, убра Омар днаганы ажәа иҭаны, открытие чемпионата ианаадыртуаз ажәа иҭаны абас президент федерации ихихит уҳәар алшоит, абас шықәсык иалагӡаны. Ҳара ҳтәылаҟны еиуеиԥшым афедерациақәа аус руеит, аспорт федерациақәа. Шәара шәгәаанагарала, иарбан федерациоу иаҳа зусура хьысҳау, насгьы ацхыраара зҭаху? Ихьысҳау афедерациақәа ҳәа исҳәар, ргәы иалсыр ҳәагьы сшәоит азыҳәан, даараӡа ирацәоуп ихьысҳау. Иаҳа аус зуа, алҵшәақәа аазырԥшуа, урҭ еиҳа иалыскаар, уи зхы иақәиҭу ақәԥаҩцәа роума, абокс федерациа, баскетбол, волейбол, футбол, абарҭ афедерациақәа урҭ хәыҷык иалукаартә иоуп. Ҳаргьы агәаҳәара иҳамоу уа идҳарҳаит, идҳарбеит, шәҳацхраа ҳҳәан, уажәы авелоспорт ахкы афедерациа ҳа ҳҿы аус ауӡом уҳәар ҟалоит иахьатәи амш азы. Аха даараӡа дара агәаҳәара рымоуп арахь аара, ацхыраарагь ҟаҳҵоит рҳәеит, ара аспециалистцәақәагь шәзынаҳашьҭуеит рҳәеит, аусура зҭахугьы аӡә дҳаԥшааит, аибыҭара ҳаҿуп. Иахьааҳҵо, ишааҳҵо абри аспорт хкы иҿиалар ҳҭахуп Аԥсны. Ахыци хәымпали. Ара Аԥсны Афедерациа ҳамоуп, аха уи аԥсуа националтә хыци хәымпали ауп. Уа ҳахьнеиз, са сахьнеиз, президент федерациа аспорт хкы аганахьала ҳшәыцхраар ҳҭахуп рҳәеит. Спортивная гимнастика Аԥсны даараӡа амҽхак ҭбааны, аҩаӡара ҳаракны аспортсменцәагьы аан. Уигьы ҳалацәажәон, уи абраҟа иҳамоуп уажәы аспортзал, аспортшкола. Убра шәаҳҭоит рҳәеит ахәыҷқәа рзыҳәан аснариадқәа. Адуцәа ртәқәа олимпиатә хәмарра ахьаарҵо акәымкәа, убри иаҿырԥшны ихәыҷқәа ҳамоуп ахәыҷқәа рзыҳәан. Убрантәи шәалага рҳәеит, уантәи алҵшәақәак акгьы аныжәбалак, нас ҳаргьы ацхыраара ҟаҳҵап, шәаргьы џьаргьы еиҿышәкаап, абзиаҵәҟьагьы аахәан ма иацаҳҵап рҳәеит. Агәаҳәара ирымоу аконкурс захьӡу, убри еиҿышәкаар ҳшәыцхраауеит, иаҭаху Ҳарлам Симониа уа ҳадҳамоуп рҳәеит, Аԥсны, аԥсуа, уигьы далаҳгалоит, ҳа зегьы-зегь ҳаицхырааны абри конкур абра Аԥсны ҳҵар ҳҭахуп рҳәеит. Ҳа ҳатренерцәеи ҳсудиацәеи рыҩаӡара ҳаразкуа асеминар мҩаԥгара азыҳәан афедерациақәа рыхьӡала арзаҳал ҩны ирышьҭит, уа са сшыҟаз, афедерациақәа ирыдыркылеит. Уажәы иаарласны аицәажәара мҩаԥаҳгароуп, арахь иаарышьҭуа аспециалистцәа, ҳара ишҳадаҳкыло, ианымҩаԥаҳго, убри азҵаара ӡбаны ишьақәыргылоуп. Гәдоуҭа имҩаԥысит Аԥсны аспорт азҟаза Ҭенгиз Ԥандариа игәалашәара иазкыз зхы иақәиҭу ақәԥаразы ареспубликатә турнир. Ари аицлабра мҩаԥыргоижьҭеи 10 шықәса ҵуеит, иара иаднаԥхьалоит Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтә аспортсменцәа аҿарацәа. Атурнир алҵшәа шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Атурнир иалахәын Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтә аспортсменцәа аҿарацәа. Аицлабра аартын Аԥсны аҳәынҭқарратә гимн арҳәарала. Атурнир аартра иалахәын Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ӡука Бениа, Европа ачемпион Рашь Хәытаба, Гәдоуҭа аспорттә еилак ахада Џьарнас Бениа, Ҭенгиз Ԥандариа иҭаацәа. 10-тәи мҩаԥаҳгоит ари атурнир иалахәыз, иҟалахьеит, Урыстәыла иааихьоу ыҟоуп, Европаҿынӡа инаӡаз ахәыҷқәа ыҟоуп, ахәыҷқәа рааӡара ҳаҿуп, ихьӡ ҳхымшҭуа Анцәа ҳҟаиҵааит, ҳаԥсы ахьынӡаҭоу. Гәдоуҭа араион ахадараҿы ари аспорти рызҵаарақәа рзы аилак аиҳабы Џьарнас Бениа алахәылаҩцәа рҿаԥхьа дықәгылеит, имариам рыспорттә мҩаҿы аихьӡарақәа рзеиӷьеишьеит. Поздравляем, чтобы вы показали нам хорошую борьбу. Желаю вам крепкого здоровья, больших успехов в спортивном поприще. Атурнир аартраҟны аспорттә еилак ахантәаҩы Џьарнас Бениа Жәлар Реизара адепутат Алхас Ҳагба ихьӡала аԥаратә ҳамҭа ианеишьеит ҳазҭоу амзазы зхы иақәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла ачемпионат аҟны аиааира згаз Даниил Ԥлиа. Атурнир аартраҟны еизаз зегьы рҿаԥхьа дықәгылеит Гәдоуҭа араион аҵараҟәша аиҳабы Адамыр Ҳаразиа. Раԥхьаӡа игыланы аҿар шәышҟа схы нарханы исҳәоит, шәызҿу шәус даара ибзиоуп, алҵшәақәак ҳамоуп иара иахьа ҳҳәынҭқарраҟны. Шәызҿу шәус шәацәхьамҵын, шәацәымаашьан, раԥхьаӡа игыланы ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, нас аҭынчра. Аспорт спортуп, аӡә даиааироуп, аӡә даҵахароуп, аха аӡәы иашьҭахь шәгыло иҟашәымҵан. Аԥсны аспорт азҟаза Ҭенгиз Ԥандариа игәалашәара иазкны аицлабра мҩаԥыргоижьҭеи 10 шықәса ҵуеит. Ҭенгиз Ԥандариа шьҭрала Аацы ақыҭа датәуп, ашкол аҟны аҵара аниҵоз иара Гәдоуҭатәи аспорт школ ахь дныҟәон. Аԥсны еицырдыруа азыҟаҵаҩ Ӡука Бениа иҟны иҽазыҟаиҵон. Акырынтә зхы иақәиҭу ақәԥаразы Аԥсны ачемпионатқәа рыҟны иҽаликаахьан. Аҟаза игәалашәара аҳаҭыр азы Гәдоуҭа араион аҟны есышықәса зхы иақәиҭу ақәԥаразы ареспубликатә турнир еиҿыркаауеит. Ҭенгиз Ԥандариа ари ихәыҷра ашықәсқәа еиндаҭларкны, нас, Аацы ашкол аҿы аҵара еицаҳҵон. Нас ҳҽеидкылан абрахь Гәдоуҭа аспортзал ашҟа аныҟәара ҳалагеит ҳаҩыџьагьы. Нас ԥхьаҟа са сныҟәахьан, аха иаргьы дыҷкәына еилҟьан азыҳәан, уаала, абрахь азал ашҟа ҳаицныҟәалап сҳәан. Убас еицныҟәоз ҳауп зегь рыла. Ихы бзианы иааирԥшуан ақәԥара аганахьала. Аибашьраанӡа иахыҵуазеи? Аибашьраҿгьы дыхәыҷноуп дышҳалагылаз, абри аҷкәынцәа зегьы иреиҵоу ҳәа иаҳԥхьаӡоз убас измаз ашықәс иоуп, Ҭенгиз рыцҳа, кьыск имаӡамкәа зегь рыла аибашьра хаҵаҵас абас аԥхьагылара ҟаҵаны ицоз аҷкәын иакәын. Ҳаибашьра анаанҵәагьы аиааира ганы ҳаҩнқәа рышҟа ҳаныгьежьгьы, аамышьҭахьгьы инапы злакыз аусура ашҟа далагеит, ахәыҷ бзиақәа иааӡон, Аацынтәи иҭыҵуаз ахәыҷқәа абра иааны иқәԥоз ыҟан, ахьӡ бзиақәагьы аазырԥшхьаз ыҟан. Атурнир аихшьаалақәа рыла акомандалатәи аицлабраҿы Гәдоуҭатәи аспортсменцәа актәи аҭыԥ ааныркылеит. Еиуеиԥшым акапантә категориақәа рыҟны рҽалыркааит Инал Генинава, Донат Партанаӡе, Осман Зыхәба, Леон Багаҭелиа, Алан Герзма, Асмаҭ Лазба, Шамиль Ҭаниа. Иааиуа 2024-тәи ашықәс ԥхынгәымзазы Иран имҩаԥысран иҟоуп КОНИФА адунеи ачемпионат. Убри инамаданы Аԥсны еизго амилаҭтә шьапылампылтә команда аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит. Иаҳхысуа амчыбжь азы Аҟәа имҩаԥысит аиҩызаратә еиԥылара. Уаҟа дара ирыцыхәмарит Шәачатәи Трактор акоманда. Ажәабжь иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. Аҟәатәи астадион Динамо аҟны Шәачатәи Трактори Аԥснытәи акоманда Абхазиеи аиҩызаратә еиԥылара мҩаԥыргеит. Ашьапылампылтә аҟны аспортсменцәа ахәмарра ӷәӷәа аадырԥшит. Актәи атаим хыркәшан 1:0 ҳәа аԥшәмацәа риааира ала. Актәи атаим иалагӡаны акомандақәа рыхәмарҩцәа изныкымкәа ишәарҭаз аҭагылазаашьақәа аԥырҵон. Имҩаԥгаз ашьапылампылтә еиԥылара алԥшааратә ҵак амоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥснытәи еизго ашьапылампылтә команда азыҟаҵаҩ хада ицхырааҩ Асҭамыр Ҵышәба. Ну, сегодня товарищеская игра против команды «Трактор». Сборная готовится к отборочному матчу, который под эгидой КОНИФА будет проходить в июле. В июле месяце мы играем с Нагорным Карабахом. Вот начался цикл подготовки. Мы просматриваем ребят. У нас ещё впереди пару игр, будем наигрывать составы. Ахәмарра аҩбатәи атаим ахәаԥшцәа гәахәарала ирыдыркылеит, избан акәзар, аинтерес аҵан имҩаԥган. Аҩ-командак рыспортсменцәа ашьапылампылтә дәаҿы азыҟаҵара ҳаракы аадырԥшит. Аиԥылара аҩбатәи атаим хыркәшахеит 1:1 ҳәа акомандақәа реиҭахара ала. Было пару опасных моментов наших ворот, но это в результате наших самих же ошибок, а так в целом мы игрой довольны. Первый тайм прошёл, я считаю, очень даже неплохо. Иара убасгьы Асҭамыр Ҵышәба иҳәеит Аԥснытәи еизго акоманда ахәмарҩцәеи Ашьха Ҟарабах иатәу акомандеи реиԥылара шымҩаԥгахо ԥхынгәымза алагамҭазы. Асҭамыр Ҵышәба иҳәеит ачемпионат КОНИФА шымҩаԥгахо иааиуа 2024-тәи ашықәс азы Иран. Адица Заӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Аԥсуа спортсмен Анри Речи ачемпион имаҟа даиааиуеит панкратион ахказы Евразиа ахраҿагаразы аицлабраҿы. Уи мҩаԥысит раԥхьаӡа акәны Москва лаҵарамзазы. Иара иалахәын Ҟазахсҭан, Киргизиа, Даӷьсҭан, Ингәыштәыла уҳәа ақалақьқәа жәпак рҿынтәгьы. Атурнир аҳәаанырцәтәи аспортсменцәа радыԥхьаларазы Урыстәыла зегьтәи астатус аманы еиҿкаан. Шәахәаԥш аспортсмен қәыԥш ирҿиаратә мҩа шәзырдыруа анҵамҭа. Анри, ты к нам пришёл с большим количеством медалей, наград. Это всё твоя заслуга, твои достижения. Расскажи нам, каким видом спорта ты занимаешься и когда ты начал, вот в каком возрасте ты начал заниматься? Я начал заниматься вольной борьбой с 5 лет. Меня тренировали тренера Бесик Виля, Назим Кокая. Ты тренировался в Абхазии, да? В Абхазии, город Гал. Анри, вольной борьбой ты в Абхазии тренировался до 12 лет, и вот за это время где ты выступал, на каких соревнованиях и какие были у тебя достижения? Я выступал в разных районах в Абхазии. Я побеждал, всегда первое место занимал. Город Сухуми, Гудауты и в Гагре тоже. Вот кто был самым сильным твоим соперником? Самый сильный соперник был из города Сухум. Но как оказался я сильнее его, я выиграл. Сегодня тебе 15 лет, и ты находишься в Москве и уже занимаешься не вольной борьбой, а ММА-серией. И как вот на сегодняшний день проходят твои тренировки в Москве? У кого ты тренируешься? К нам в гости приезжали всегда тётя и дядя. И дядя сказал: «Пойдём, я тебя заберу в Москву». И там у дяди был ансамбль, и рядом ансамблем был зал, тренировочный зал. И сказал: «Хочешь потренироваться?» Я сказал: «Хорошо, попробовать можно». Меня тренировал там Ислам Владимирович. Ты там тренировался сначала вольной борьбой, да? Нет, ММА сразу. Через 3, 4, 5 дней вот так был соревнование, и меня пригласили туда. Ну, ты уже с этого момента начал заниматься целенаправленно именно ММА-серией. ММА-серией, да. После первой победы Ислам Владимирович сказал: «Пусть тут оставайся у меня в зале, тренируйся». Я сказал: «Хорошо». И после этого меня тренирует до сих пор Ислам Владимирович. А ты уже на протяжении 3 лет, находясь в Москве, занимаешься у конкретного тренера по ММА-серии, и сейчас тебе предстоит пройти бой, который состоится в сентябре месяце. Он для тебя является отборочным боем? Если в сентябре я выиграю, я со своим тренером улетаю в Штаты. Я там буду тренироваться и выступать под абхазским флагом. И буду представлять нашу республику Абхазию. Ҳаҭыр зқәу ҳателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа, иахьазы абарҭ ажәабжьқәа роуп ишәзалаҳкааз. Ҳаибабоит иааиуа ахәаша. Абзиараз!